fitenar zomana. Hás gorí añára Rohingya koumolla, oinno koumor hotá añí no hoóir. Dekír de yían hoóidde. Sóijor baze duroiye zeddúr buzír dekír, yían loiyóre kissú hotá onoráre añí úciyari hísabe hoitám mone hoódde, ki zano ní? Uggúa manúic daktori gorók, mastori gorók, injiniyari gorók, maalimi gorók, fonná foriyóre daktori mastori fas goijjé dé yá ekkán. Buijjó né? Íba foriyóre fas goijjé dé, goríyóre no. Zettór maze moidanor maze lami ham goríbo, daktori goríbo, mastori goríbo, iskulot zai daktori goríbo. Íbattú ham goríbo dé yá kissú ettú elóm foijjé dé baade yó kissú tojroba ókkol ó. Buijjó né? Toi manúic fakka ó dé. Buijjó né? Te ehóno añárar Háfez Ataullah sáb, Allah íbare hefazot gorók, íba moidanor maze accíl dé yá. Kissú manúic íbar afna buli buzíyóre de asé íbaye, íbar muúntu accíl dé híinire hás gorí íbar zimmadari bana dil. Akérottí híin zate munafek beiman neeli giyói, dekór Abu Anicca, Abu Anicca híin. Háfez Ataullah sábor dhenor banor accíl dé manúic. Tóile hálotor uore manúic híinore íbattú bodoli féla foijjé. Deikké onora dura mari, tura mari bout dhila goijjé. Te híin tonzimottú neeliyóre manúic híine ki goré, iíno dekór. Aijja foijjonto hókor jamaatore tobah borbad zeddúr foijjonto goijjé, manúic híinor zoriya beci bák. Manúic híinor zoriya beci bák. Inde añáttu onora beci bála gorí zano aró. Buijjó né? Te ehón Háfez Ataullah sáb de asé, zettór maze dórat foijjé, íba zettór maze ziyólor maze hajot bon asé. Tóile moidanor hálot de asé, noiya goríyóre ziín de asé, ehón zimmadar ókkol uçí aiccé, taráttu solodde hálotor uore kissú kaida kanunore de asé, taráttu bodola forer. Zendilla yar age Allar nobiye bodolil. Hádisor zoriya sobut asé, Allar nobiye nize baade bodolil de, endilla sobut ókkol asé, bála alemottú onora mocora gorí só. Te ehón zettór maze Háfez Ataullah sáb nai, tóile ekkán hotá asé dé, masalan, uggúa maincé tuáñre ebbare deí no fare dóro. Muúntu gile komse kom íbare córma. Muúntu foile córma. Toi endilla Háfez Ataullah sáb accíl dé yá, muúntu accíl íba. Íbare córmaiyé, ítara kissú ham gorí no fare, munafik beiman ókkole. Ehón zettór maze híba nai, híbar namor uore de asé, ítara ki gorá dóijje? Baár ókkolore zimmadar ók, bútore zimmadar ók, iíne ki gorá dóijje? ARSAr nam besi besi, nam besi besi asé, YouTube channel kúli, zimmadar ókkol, unity ókkol fandi fandi, thiañ tuli tuli ore 10 thiañ tulile ore 5 thiañ de de, ar 5 thiañ tarár zebor bútore. Iín Háfez Ataullah sáb accíl dé, yá yó iín goittó. Lekin Háfez Ataullah sábe iínore edunore control gorí no faribó. Lekin manúic yá asé dé ítara híin deikké. Cék Burhán sáb, komandar Khaled sáb, ítara deikké híin. Ítara deikké, Háfez Ataullah sáb zettór maze nai. Tóile ítara zettór maze zimmadari maze aiccé, ítarattú iín zane de, deké de, siné de, iín de munafek beiman ókkol. Iín de ARSAre yar age besi besi háiye. Toi ehón íba añára goittó no diyum. Añárattú kissú kanun bodola foribó. Yíantu hoódde kanun bodola foribó. Buijjó né? Kissú zimmadar bodola foribó, kissú noiya gorí añárattú ham gorí foribó. Kanun ó dode Háfez Ataullah sábe goijjíl dé íba táibo. Lekin éçe añára dekír dé, hé, añára dekír dé kissú manúic de asé zimmadar, ítarar bútore amanot nai. Tóile ítara zani fariyóre manúic híinore de asé boycott gorí félaiye. Aró boycott goríbar asé. Buijjó né? Toi ítara kella jomaat íbare ziín hosora manúic ókkol asé, beiman munafek ókkol asé, ARSAr nam besi besi hár, iínore hámaká ítarattú bodola forer. Kella iínor zoriya aijja ARSAr uore zedún musibot ókkol ainné, dekór. Allah baade, Allaye sailé ítara ARSAr tonzimore tobah gorí fare dé. Beiman munafek ókkole zoto dhoilla kucíc goríbo gorók goi, honodine tobah gorí no faribó, no faribó, no faribó. Hotá buijjó né? Allaye goillé tobah óibo dé. Hotá buijjó né? Yián bekkúne mani loiyó. Ítara bout dhoilla kucíc gorí saiyé, no fare. Aró yíattún aró strong beci, alhamdulillah, yá dekór. Tóile ítarattú muúmikká ki gorí za foribó, ódde moidanor maze ítarattú yián goríbolla buli, tóile ítarattú ziín zimmadar ókkol asé, ítarar fisé, ítarare ki gorí za foribó, iín bekkún tará uggúa noiya goríyore gorí zar kella, hár ekzone zane de hotá. Decor maze uggúa raza bodolile, noiya gorí uçíle, ó furan maze goijjíl dé, yá ki ki goijjíl dé, ettú kissú tojroba gorí, yar age hoiyé nai, tojroba gorí, tojroba loiyóre, ítarattú háre ki gorá foribó dé, íbattú gorí féla foribó. Raza zettór maze bodoli giyé, noiya aiccé dé, íbattú hámaká iín gorá foribó. Kella íba dekkín, hár zoriya de asé, decor nuksan óiye, hár zoriya faida óiye, hár zoriya de asé, kaida kanunor uore nuksan óiye, hár zoriya faida óiye, híin íba dekkí de tolla. Sodor zettór maze bodoli giyé, noiya aiccé dé, íbaye tojroba hísabe, íbattú híin bodola foribó hámaká. Híin Allar nobiye bodolile, Allar nobir jihador zomanar maze bodolile. Endilla sobut ókkol asé, buzón né? Te ehón endilla zettór maze añárar moidanor maze asé de Cék Burhán tará, Ustad Khaled tará, zettór maze endilla kessú munafek ókkolore de asé bodoli félaiye. Manúic ín fool kutta dóilla giyói. Fool kutta zendilla asé, fool kutta, ar bade maicá fool kutta dóilla giyói. Ítare gak goibo, ítare boñr, ítare zonzura, endilla giyói mamala ín. Guruf maze hoódde no niya. Hare ki goribo, tara fool dóilla giyói. Tarar baki ek dóilla giyói. Ar fitna goródde hínot, ítara. Ba, zine ARSAr tonzimor loi asé, thiañ no diyo, ei sei zin goréra. Ín ódde ítara gorédde, manúic íne gorédde. Hínor boycott gorí félaiye. Boycott gorá foijjé dé. Yar age to buzái din dila mamala, buzón né? Boycott gorá foijjé dé. Háfez Ataullah sáb accíl dé yá, íba yá ekzone de asé, edún kontrol gorí no faribó. Muúntu accíl dé Abu Anas sáb, Abu Anas sáb hínore bodoli félaiye. Hínor zoriya ARSAr uore nuksan hodúr accíl, híno dehór onora. Te ehón Háfez Ataullah sáb nái zabe. Noiya accíl dé ítara deikké, bekkún dekér uwa. Manúic zin zimmadar banai diye, hínor bútore hók honnúa, nahók honnúa, amanotdar honnúa, héyanot honnúa, héyanotdar honnúa. Tara ín bekkún zani faijjé. Tóile zin héyana gorédde ítara hámaká bodoli féla forer. Ei hísabe bodoli félai dibo. Tóile manúic ín giya ki ói giyói? Fool kutta dóilla, zeén uggúa fool kutta ari. Buzón né? Ziíne age 10 thiañ tuliyóre 5 thiañ tará zebut buijjé, ar 5 thiañ óre diyé. Diyé buli hoiyóre, onti faiyé buli hoiyóre, abas ó ane. Lekin hálake diyé hodún, tuillé hodún, diyé hodún, ítara duriya no goré kiyólla. Thaimor uore de asé, tará eddur gorí no fare. Tarár muúntu dhoóñr dhoóñr beiman ókkol accíl, Abu Anas tará dóilla, híinoré safai goitté goitté 12 kinore gorí no fare dé. Héto dinor maze Ataullah sáb dóra fori giyói. Hotá buzón né, ín gorí no fare dé. Ataullah sáb etiya gorí felaitó dé. Ham ín goittó dé, ítara gorédde, ín íbaye goittó hámaká. Ín gorí no fare dé íbaye, hotá buzón né. Tóile ita íba zotó maze nái, ya Háfez, ya Cék Burhán sáb taráttu ham ín gorá forer. Ín ítarallá ki boni giyói hoór né? Ítarallá ín zulaf boni giyói goi. Beimani gorí hái no faribó dé, koumoré dúka baz di, 5 thiañ, 10 thiañ tuli 5 thiañ sar debbori, ar 5 thiañ óre diyóre engori soli no faribó dé. Buzón né, ya ítara ki gorá dóijje, Abu Anas tará dóilla, ei munafiki beimani cúru goijjé. Buzón né, tonzimor loi munafiki beimani cúru goijjé. Ar de asé ere gurufor maze torjoma wagaira gorédde, híndilla de asé media ókkol, hóbora hóbori hoó de híndilla media ókkol, zin director ókkol asé, híinor loiyó ítara beimani ókkol cúru, ya munafiki beimani biyadobi ókkol cúru goijjé. Kiyólla asól maze fool ói giyé dé. Kutta fool óile de asé íbar honó ata fata no táke. Buzón né? Lekin fool kutta eddin zaiyóre hoó de baijje mari félai íbare. Íba tui hiyal kiyal nai. Fool kutta fool ói giyé dé íba. Íbare ar dabai goille gom no óibo. Íbare bari mari mari féla foribó dé. Okto íbar hansaba gura gura fakat de íba yián no zane. Hotá buzón né? Manúic íne yián no dekér ba. Kiyólla moot honikka, hon thaimot aiyé honikka no zane ba. Buzón né? Ín kutta fool ói giyé dé íbare dabai goille ar íba uzu no óibo. Kiyólla yá fool ói giyé manúic ín. Kutta fool ói giyé, fool ói giyé goi. Beiman munafek híinoré bodolot dé. Tonzime hotá buijjó né? Añí hoi hotá gán tojruba gorí, baáttu bútottu tojruba loi, añí hotá gán hoi. Buijjó né? Háfez Ataullah sáb bútore goli giyé, tomé giyé goi, ehón zará zimmadar asé. Ín, ítarattu hámaká endilla gorá foredde. Háfez Ataullah sáb accíl dé, yá yó taráttu íba goittó, family borai no fare dé. Íba aste aste gorí aite aite, íba goli giyé goi. Íba lera uitará zano kurusi maicce, ítarattu ham ín gorí za foredde. Ódode Háfez Ataullah sábor ham uitará gorédde. Hotá buijjó né? Ebar buzí faijjó né mor báiyain? Háfez Ataullah sáb táite yó, ei munafek beimani ínoré boycott goittó. Ar noóile ítarar zoriya tonzimor uore nuksan aitó. Kiyólla koum de asé bák bák ói zaitó. Ín óiye de dhoóñr dhoóñr munafek ókkol, dhoóñr dhoóñr háin ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé goddar ókkol koumor, buzón né? ARSAr nam besi besi, ARSAr nam besi besi fet thaille de. Hañsa feçanir fuain, e hín, ehón kutta dóilla ói giyé. Kutta fool ói giyé, hotá buijjó né? Ínor hotá maze no aiccó. Ínor hotá juab no diyó. Hotá buijjó né? Hókkor uore accílam, hókkot así yó, mumkin incállah dode hókkor uore táikkiyum, yíanor maze Allaye modot goríbo de. Yíanor uore yó añára ekin bicar raikkum, buzón mor báiyain, dukabazi, dagabazi, fitnabazir sokkoror maze añára no foijjum. Hókkot accílam, así, ehóno así, mumkin táikkiyum. Yíanor uore istekam táiba, incállah, Allah subhanahu wa taala modot goríbo. Rohingyar hók, Rohingyar Allaye dilaibo mumkin. Ar hás gorí Háfez Ataullah sábore yó, Háfez Ataullah sábore yó, buijjó né? Ziyán gorá fore, yían goróiya yó gorér, incállah, ankorib íbar zagat, íbar kurusir maze íba foóñsibo, íte ham eddur foijjonto soler. Añí eddur hoilé buzó, onora kúli hoi no farir. Háfez Ataullah sáb ankorib íbar zagar maze íba zodi foóñsibo goi. Incállah, beizanillah, dua goró. Ham hín goróiya gorér. Eçé zine añára súraiyum, muraiyum, thiañ de, fiañ de, hoó diya, ín thiañ háibolla gorédde ítara. Hín ozure honó ham no óibo eçé. Buzón né? Añí yar age hoi, ehóno hoiddi. E zin munafek íne thiañ hái no fari fool ói giyé de. Hotá buzón né? Ítarare boycott gorí diye. Buijjó né? Ítarare, Háfez, ítara, ya tara, Cék Burhán tara, ín, ítarare boycott gorí diye bóle. Ín fool ói giyé, fool tók goi ín. Ín óile ar namate, ín hotá no aiccó. Lekin Háfez Ataullah sáb ankorib, incáallah, biiznillah, híbar zagat íba foóñsibo goi, híbar kursit íba foóñsibo goi.